Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponikta. Karbila pen Nagaland ahoyalong puthot aron re pen kedothip atumphat ketharlipon. Karbi anglong arlo bukajan angkang khot khoti lahorijan khanbosti along aron re pen karbi anglong along lialong kedothip atumphat tharlesai dekbon. Pinpur me kedamtang arnitami lahorijan dudu koloni along tami bangso illegal shelters mate aron re pen kedo atumphat tharliponlo. Bangso balijan khanbosti along asap soluk sodak tami dolo bonsitami raikom sai khiatum cherabdunsi katharlia saya bang chiklemponlo. Anima kropi methang a hempen barjui pini arnianta hem chewang thu thede da jok a hema soratum manghu pronglo. Chokihala police station ke parlo chotiana ramterang arong amikar devin rong pharachor anima kropi lapen aso puningkan pliau so aphan che pondet hidipi api apo hep chedamji pupen pini arnianta hem chelele detlu. Lasina hok ledo pusitami amithang hem ka chewang thuji aphansi anima kropi achor devin rong phar mekri meklang pen choning riponlo. Nili hem asa ke dam hop nili hop hem dam ji pumat dam dide asi theklong ba ling tami hem jang thi phan si ri lo nang lemen son nili men de berong par ke do dim ke dak ram terang aro tera rong di sotiana te nang le hopo hem nala nili hop ke arong e dipi pam terana aro komen tulon ke dam hem pe barji ke Januari 1 tarik mongol ni te nang tum la bang so prang na tum si bong sing check pini duma avi thang na avi bong sing check abedi ta marnita nili gari thap dum long la gari tham nang la ni thom be na phi phun jikuri lo dipu sido pu amat jokai dipu dam joi lo puli nili pula wang pu pusi pu bom ani ra pu chong hong bom lo wang we de pinian ta bang we pinian ta wang we de na ko la si nili ko hem je dam thu lo dak ta li le de le dai chong hong bom ta wang we de te ko ta den je bang ni kan pli lo la bang ini si don la bang ni si Arkoini phai thongkep arne Karbi Employees Association Therapia Saihem Lorulang Solong 2022-23 aningkan aparman arpuke doatum semeke deng asai dengpon. Bangso semeke deng amai lake ningkan hini aparman arpukimi kache pekpon akimi ke pekpon lake meipu hakim rongpi dun meipi dipali ingjaipi dun meipu paniram hanse kongchun bang dilip rongpi rap kongchun bang joysing teron dorsing be rap chun bang phi karan hanse pi saihem chun bang kangbura hanse dihin rim bang biren teron pachi thang chun bang atum sarsing ingti sangpi bina kropi jonathan ingti kensing be rupsing ingti pansing kro bidisar bang phu kangwaipon borsing teron longsing ti munglapen paniram ti mungatum henlu laso phi non hejong india longpen padmasri anong ekelong dona bangphu dhonisor ingtia phansi tami ke e klem bangphu bangphi do anpen archoda Association Central Committee Saihem long iltum kiye nona kimia committee tum semekadeng me doponlo sentum semekadong amelong nangkachitum matalui sarpo chupapon sarot nisor tiso lapen bidisar sarbor sing teron alang tum pahini panhang parlo lapen nonil tum kedubom iltum makimia president sar hakim rongpi nili general secretary sar dilip rongpi lapen nili RA Karjab Joint Secretary Sir Jonathan Ingti kan cenglok kedok pe kathe man peng kedok Karbi Employees Association tiri PMA long Karjab thip abang phu songja po songja pi tumen celak pet pen sin tu pini labang so me papono la pen labang so me lo kacerai ponathe lam thik la ponol ke bang bomarni aur se me Karbi khe phan kangthur ponji phan kemisan tu waralong an hampang sai klaim nang sondo amil tum Karbi Employees Association ben klaim pon lonang pesin tum pini ceparai ponlo apen pini la isi nation kecepat parai pon dolam dengan sar Dhonesor ingti non het Padmasri Award 26 January 2022 Republic Day ni lang fan central government ahin pen pejir ponlo sialang ni fan labang so nong nam Karbi long rat pan ke wan ti pu bang thek pon sin tum Karbi Employees Association Central Committee peti ambe pen ceparai ponlo sinon alang ni fan tum kar chodam ni fan cedang ponlo asi piname tum kantu ke bang koira pho bang phu an pada ko opten member bang pho pen akimi member thapon sin tum kadu we strength bang koira bang thongke ban papleng pon sin tum piname bang pajit poni koklo